Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali buat para sahabat, saudara dan para sedulur. Semoga Anda semua dalam keadaan sehat-sehat selalu ya. Dan selalu diberikan rahmat keislaman dan rahmat keimanan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada edisi video kali ini kita akan mengupas tentang Yang ada itu adalah Belajar syariat dan tarekat Namun di sini untuk Pelajaran hakikat dan marifat itu tidak ada Nah di sini saya akan berbagi pengetahuan tentang mengapa pelajaran hakikat dan marifat itu tidak ada. Mari sama-sama kita kupas masalah ini. Kalau di pelajaran syariat ini sudah umum ya, dan kita sama-sama mengetahui belajar syariat itu banyak. Salah satunya belajar tentang hukum-hukum, perkawinan, hukum dagang, dan lain-lain lah banyak ya. Nah di sini melangkah ke tarikat, saya bercerita sedikit tentang tarikat. Tarikat ini ada dua, maksudnya ada dua pengertian ya. Pertama itu tarikat itu adalah jalan. Yang kedua adalah tarekat itu adalah suatu kelompok pengajian. Jadi tarikat ini ada dua pengertiannya. Kita ambil yaitu dari jalan. Maksudnya di sini adalah mengapa Tarikat itu dikatakan adalah jalan. Di sini maksudnya adalah jalan untuk Menuju hakikat dan juga menuju ke marifat atau marifatullah. Makanya, disebutkan di sini, tarikan itu adalah suatu jalan apabila seseorang itu mau mencapai hakikat atau marifat ini secara umum orang tersebut harus bertarikat karena di sini juga secara umum sudah disebutkan tarikat itu adalah jalan tanpa bertarikat nanti orang tersebut tidak bisa menuju hakikat atau maripat itu maksudnya kalau seseorang tersebut hanya mengetahui atau mengerjakan secara syariat aja dia tidak akan bisa langsung ke hakikat di sini harus melalui tarikat begitu maksudnya ya di sini timbul pertanyaan mengapa kalau ingin menuju ke hakikat dan maripat kok harus melalui tarikat nah di sini timbul pertanyaan jawabannya begini tarikat itu di sini oleh seorang guru mursid murid itu dibayat nah, di sini seorang mursid itu ahli kolbu itu jawaban yang sederhananya begitu ya jadinya kolbu seorang murid itu kalau bahasa tarikatnya itu dibuka oleh guru murjidnya Seperti sejarahnya Nabi kita Muhammad Rasulullah SAW Di sini juga di Dibuka kolbinya oleh Malaikat Jibril Jadi di sini juga ada sejarahnya ya tentang Bayat setelah murid itu dibayat, dibukakan kolbunya oleh mursid di sini baru si murid tersebut sudah mulai belajar apa-apa yang diberi oleh guru mursidnya inilah awal mulanya si murid tersebut atau orang tersebut dengan dia rajin atau istiqomah di dalam beribadah dan mengamalkan suatu doa-doa khusus yang diberi oleh guru mursidnya disinilah murid tersebut nantinya bisa mencapai hakikat apakah hakikat itu? hakikat itu sebenarnya adalah batin ilmu batin batin itu apa? Nah, di sini baru masalah kegaipan. Begitu dia jawabannya. Sebenarnya di sini tidak boleh juga ya mengamalkan Al Qur'an dan Hadis itu hanya berpegang kepada jahirnya saja. Di sini juga harus diketahui tentang masalah jahirnya atau masalah syariatnya masalah tarikat, akikat dan marifatnya. Di sini juga Rasulullah ada bersabda yang berbunyi, bagi Al-Quran itu ada yang zahir dan ada yang batin. Ada yang mempunyai batas yang mengandung pandangan dan tujuan. Apabila kita ingin mempelajari atau menguasai ajaran agama Islam, tingkatan-tingkatan ini harus dijalankan yaitu tingkatan syariat, tarikat, hakikat, marifat atau marifatullah jadi tingkatan tarikat, hakikat, marifat dan marifatullah ini biasa disebut orang dengan tasawuf islam biasanya itu juga menganut dari ilmu tasawuf islam ini biasanya secara umum juga dengan secara umum ini dimasukkan juga ke dalam golongan sufi jadi orang-orang yang sudah masuk ke dalam tingkatan tarikat hakikat marifat dan marifatullah ini termasuk golongan sufi tapi kalau di tingkatan syariat ini tidak termasuk golongan sufi penjabarannya dia begini antara syariat, tarikat, hakikat, marifat dan marifatullah. Kalau di tingkatan syariat di sini masih memiliki rasa percaya. Kalau di tingkatan tarikat di sini memiliki rasa yakin. Kalau di tingkatan hakikat ini juga dikenal dengan secara umum memilih tingkatan rasa Ainul Yakin dan pada tingkatan marifat di sini juga dikenal dengan rasa hakul yakin dan yang terakhir adalah tingkatan marifatullah ini dikenal dengan rasa akmanul yakin jadi pembahasan kita ini mengapa seseorang itu apabila ingin benar-benar belajar Islam yang seutuhnya jadi, di sini sebenarnya harus diikuti tata caranya jangan hanya berputar-putar di syariat aja jadi harus melangkah melangkah ke tarikat tadi sudah saya jelaskan tarikat itu adalah jalan jalan untuk menuju hakikat nanti setelah hakikat baru masuk marifat dan marifat pula jadi seseorang itu di sini hanya belajar syariat dan tarikat saja. Kalau untuk pelajaran di hakikat ini sudah tidak ada ya. Nah, kalau bisa dikatakan begini, tingkatan hakikat dan marifat dan marifatullah ini adalah hidayah atau bonus atau upah. Yang dikasih oleh Allah Ta'ala kepada orang tersebut, karena di sini orang tersebut sudah memasuki tingkatan terikat. Orang tersebut banyak beramal, banyak ibadah, dan lain-lain. Intinya, orang tersebut, apa yang diperintahkan atau disuruh sama guru musiknya, murid tersebut belajar dengan sungguh-sungguh. Jadi hasil dari belajar yang sungguh-sungguh oleh murid tersebut Lalu murid tersebut baru bisa mencapai hakikat Begitu dia Nah di sini timbul juga pertanyaan Apabila seseorang itu hanya belajar di tingkatan syariat aja, Apakah itu bisa nyampe ke hakikat? Jawabannya tidak akan bisa. Mengapa tidak bisa? Karena orang syariat itu belum dibuka kolbunya atau belum dibaiat oleh seorang yang punya hak untuk membuka kolbu itu. Yang punya hak di sini maksudnya siapa? Maksudnya adalah seorang guru. Jadi, kalau hanya berputar-putar, belajar di syariat aja ini tidak akan tembus ke masalah hakikat, ya. Karena kolbunya itu belum dibuka, begitu jawabannya. Ya, namanya belum dibuka, ya tidak akan bisa tembus. Karena masalah kolbu ini adalah masalah batin. Nah, kalau bahasa sederhananya itu, batinnya itu atau mata batinnya atau yang lain-lain itu belum dibuka makanya seseorang itu yang belajar syariat itu dia tidak akan bisa tembus ke hakikat karena hakikat ini adalah masalah batin begitu jawabannya ya semoga ini bisa sedikit menjadi pencerahannya atau informasi begitu ya Terima kasih ya teman-teman, saudara dan para sedulur. Semoga ini bisa menjadi informasi atau bisa berguna bagi Anda sekalian ya. Mohon maaf ya apabila ada kata-kata yang kurang berkenan saya menyampaikannya ya. Atau kurang pas di dalam penyampaian. Wabilahi taufiq walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.